Wi e bari wan switi odi. Ala den arkiman, den lukuman, FB Worldwide. Ala den presi, ya, leki fa un ben gi a tori fu Tolifowtu, yu abi, den sma na Tolifowtu dape owktu, mi de ini a birti. Dus wi e bari wan switi odi, ala den, ya, presi, ala kondre pe den Srananman de, wi e bari wan bun switi odi, èn ala sma san e arki Lim FM, wan bun switi odi, tide munde 9 oktober. Yu weri ala yu panyi kon. We, un de 24 uur fesi a dei. Ben trotse Marron. Ya, ya, ma is gebruik in Suriname, efu na 1 juli o kon of san, of a wan dei na en fesi, wan na dei dati kantoro opo ete, presi opo ete. Yu e trowe yu pikin sani, yu pikin pangi, taki yu de ini a sfeer kba, yu sabi toch, leki kerst toch, ma natuurlijk disi, mi na direct belanghebbende. Dan a e gi wan tra firi. Ma wan yari te wan dame taigi mi taki eigenlijk, wi e wani du a sani so, ma un no e du a sani volledig, want dan yu no mus weri westers krosi daaronder, yu weri jeans nanga wan trui. Eigenlijk, yu ben mus kon gewoon so skin. Mi na, dati un sabi, a Sranan sabi, ala yari 10 oktober na so mi e weri. Minister ten, ala, nanga mi kamisa, mi djemba, nanga mi schouderdoek. Volledig. Yu kan go luku ala den beelden. Wakti, wakti, dus san, san. Dati na a manengre wan leki den man kari en no lendendoek. A manengre wan, taki, dus umasma e weri pangi. A manengre na wan kamisa yu e weri. Ya, a sortu pangi moi, dan yu e hari en tapu yu geslachtsdeel. Oké, oké. Dan yu e trowe yu san mi weri dya now, a djemba. Ma dyoku no de, yu no e weri dyoku. Yu e weri dyoku, ya. Den kela fosi no ben e weri dyoku. A dyoku a westers, den no weri dyoku tu toch. Ya, yu kan seti en nanga model dati tu. Den moro natuur. Efu yu wani luku a sani echt zuiver. Ya, ya. Dan dyoku no mus weri toch, na gewoon puur. Ma un no kan de natuur, dati wani taki un no tan fasi ini a ten toch. Yu e go mee toch. Den man kari oermens. Leki a dame san meki a grap. Mi volg den discussie, ma den sani dati meki den psa even. Efu a sma bied den verontschuldiging, san yu e go habri moro. Mi ben sari, mi ben sari. Ma soms yu e taki wan sani, den sma no e besef a reikwijdte natuurlijk. Ma baka dati mi luku a interview fu en, want mi no ben sabi taki na a ben taki so wan sani, ma mi si pe a bied a verontschuldiging. Na mi feni taki, ya, go na en skin, dus un mus accepteren ook tu. Ya, un mus accepteren ook tu. Taki a bied en verontschuldiging en laten we verder gaan. Efu a du en tweede leisi, of wan tra sma du en, dan na expressie. Ya, dan na expressie. Ma wan sma kan meki wan fowtu, wan libisma toch. Ya. Fa fu a kondre fu yu, a kondre, want a kondre na fu yu ook tu. Ya. A kondre san tyari a nen fu Sranan. Ah, fa un kan taki en, wan positief sani wel, want te leki fa mi e kon so, dan yu e wani taki wan positief sani toch. Dati mi lobi fu yu toch. Ya, èn mi wani feliciteer Miansa Rens. Miansa Rens. A arbiter. Oh ya, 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 ya. Èn a sma o de keynote speaker. Toch? A sma sani finale laatst WK voetbal. Dan now den nodig en uit, mi fergiti even sortu kondre, ma a o de keynote speaker. Na wan pisi trots. Na wan pisi trots. Ya, mi e feliciteer en. Mi e feliciteer ala Srananman en vooral sportminnend publiek. En mi hoop taki a vrouwenvoetbal met name, ya, a sma disi, yu sabi, a e gi, a no leki dan fa a tra man nen san ben blo na WK. A man fu Weti Santi. Ai. Ya, maar in elk geval. A no Wijngaarden, no, no, no. Oké. A man ben dyaso wan dinsdag neti. Ai, of so. Maar in elk geval, dan mi hoop taki ook tu a vrouwenvoetbal kisi moro aandacht. Ya, ook tu fu a sei fu SVB, yong. Bijna mi no wani go a tori dati. Maar in elk geval, un breiti nanga yu, èn un e tan beri doi gi kraka, ala den fasi fa un man begi, meki ala sani fu yu waka bun, sisa. Ya, we zijn trots op je. O meki en, o meki en, mi luku en. Ya, ya. Na wan dame nanga wan pikin, na wan bun furu-wilskracht. Ya, ya, a tranga èn a zuiver. Ya. Ma di yu ben taki yu e fersteri, hoe komt het tak nooit meer yere, of dat, laat me zeggen, de laatste tijd, of zeer weinig sma e taki, mi denki yu bo fersteri mi nanga wan beleidskeuze san a regering meki, of wan beleidsaanpak, dati no de. Dus mi mus suku nanga kandra, omdat zelfs den, den bun intenties, wi e si tak' heri tra sani e psa. Ya, kon un teki now a man, nen, a man fu Total ben kon dya. Ala man de oil and gas, oil, disi, dati. Ma te yu go sidon luku a sani, dan yu e si tak' no. Fa un waka nanga den man disi srefi, yongu? Want a heri fasi fa den man tyari en kon, na a gersi leki a, den man blasi en op. A final investment decision, FID. Na dati a kel kon du. Ma te yu go luku, a kel taki nei, baka wan yari, dan wi o kon nanga en. Ma sanede den man e du a sani dati volgens yu? Den man e denki tak' un de ini a sem, den man na oude politiek model toch. Want wan man taigi mi, yu no e si tak' ala yuru den man e stel a sani uit, omdat den man disi no e deal nanga corrupt regering. Mi no sabi efu na so grof a sani de, hè. Den man e luku a politiek klimaat, a stabiliteit. Den man no bo da Afrika, den kel disi na moni den man e suku, den man na, den man Is niet waar, no? Ala den dictator, ala den man e deal nanga den. A oli ben de, ala presi toch. Suma taki so? Den sani dati na, mi no de ini a rij dati. Suma taki a sani ini wan interview, yo? A mi no de ini a rij dati. Den man na span tori den e gi. Een van de Nederlandse analisten, volgens mij. Den man na span, te den man abi a model fu go wroko nanga ini den kondre. A sanede den man de na Afrika? Den man no bo dape toch. Den man de dape. Èn yu mus aksi yusrefi, te mi luku san e psa tapu grontapu, dan mi e taki, den man kon versnel, want un e fergiti snel. A no verleden yari di president ben sungu so toch na Nickerie, di den man ben taki den no o kon fosi 2027. Yu fergiti ete. Dus now yu mus aksi yusrefi, san psa meki a kel lon kon now? Èn mi, ini mi analyse, mi A man no kon nanga alen kon, want a FID na a man no tyari en kon. A man no tyari en kon, ma a man, a kon pikin moro seriusu. Ya, in plaats den man ben taki luku no, wi o verschuif go na 2027. Èn mi no e si en los fu den ontwikkelingen in Afrika, pe wi e si feifi, siksi kondre nownow de bezig nanga wan proces. Yu kan de eens of yu no de eens, ma den man de bezig e lusu met name Frankrijk. Ya, èn Total abi wan jaarlijkse omzet fu 203 miljard per jaar. Toch? Dus dan yu bereken, èn den man e taki ook tu, tak' Afrika e draag bij 500 miljard na a economie fu Frankrijk. Dus efu tide na a dei den man bigin lasi terrein dape, dan mi denki den man e suku wan tra presi fu tapu en. Dati na mi oppervlakkig analyse. Ma ook tu ini a tori dati dan yu e si tak' op gegeven moment a president-commissaris fu Staatsolie e saka en wroko. Ya? En er is heel weinig daarover gezegd. Precies, tuurlijk. Want den man no wani, terwijl ini a sani, na man fu a board, na man dati e taki toch. Ya, wi e si ook tu dati a minister fu NH vaag weg ini a sani dati. Geen enkele rol. Yu no e si wan fu den pikin foto nomo, mi si en sei, sei. Wan man taigi mi, wan journalist taigi mi, wan journalist taigi mi, na a persconferentie pe a man fu, fa a kel nen? Poigny. Ai, Patrick. Patrick. Patrick, goedendag Patrick. Patrick nanga a CEO fu Staatsolie. Ya, ya. A man fu Djadja Gese, den man so baka tafra. Ya, ya. A minister kon, den man sori a wan protocol, den man sori a man, hier moet u zitten. Ya, ya. Maar uiteindelijk stond hij bijna, kan je zeggen, aan het eind alleen en niemand keek naar hem. Zelfs Bibos ben de moro krosbei. Ai. Ja, maar die is altijd, die is overal. Dus dan yu luku, yu poti ala den sani tapu wan rij. Èn moro moi, dan yu e si a directeur fu Staatsolie. Èn tide mi e taki yere, omdat mi na aandeelhouder fu Staatsolie tu. Mi na Srananman. Mi ook tu. Mi mag taki. Tuurlijk, Thiago. Deze man moet niet denken dat Staatsolie van hem is en zijn kornuiten. Maar waarom zeg je dat? A man mus plei een rol. Leki directeur. Hij moet geen politieke rol spelen. Maar heeft hij een ander gevoel gegeven? Natuurlijk. Op welk moment? Staatsolie is een te grote compagnie. Op een gegeven moment, a persconferentie, a man ben mus sidon. Dati na rol fu wan CEO. Ma fa yu bedoel a man ben mus sidon? Chief Executive Officer. Dati na a man, na wan CEO. A man sidon nanga a kel fu, ya, Patrick, san kon. Den man sidon, den man leg a tori uit. Baka dati, na a PR afdeling mus du a wroko. Ala station san mi opo mi e si a man. Ala, a man kon dya tu. Ala sei a man e lon, san a man e lon verdedig. Gi mi, a man gi mi wan gevoel tak' a man e verdedig wan belang. Èn a man go tapu a politiek vlak. Bigin du uitspraken tak' Sranan no de leki fosi moro. Dat is niet zijn paki. Maar we komen op dat punt. Maar zo'n zware boy, zo'n zware, zware, mi taki, dat kan je toch niet aan die PR-jongen Waarom niet? Waarom niet? Staatsolie, Staatsolie. Sommige dingen moet de directeur. Mi no e onderschat yu, maar Staatsolie is geen Lim FM, toch? Nee, maar sommige dingen moet de directeur zelf dragen. Is een billion company, toch? Een miljardbedrijf. Toch? Wil je me zeggen dat ze geen PR hebben? Ken je die PR-man vandaar? Ja, ken ik. Oké, ik ken hem niet. Kailash. Hij is, a man, oh, nou, hij of wan zij. Is hij. Is hij. Maar sommige processen moet je toch zelf als, Daarom meki mi taigi tak' a persconferentie, dati na mi mening. A persconferentie, a man ben mus sidon. Ya toch? A persconferentie, a man ben mus sidon. Baka dati, PR e du en wroko. Na dya mi poti faya gi en tak' na VHP wi o go gi een verantwoording. Hij was laatst bij NDP. Ya toch? Mi taigi yu toch, dati mi e taigi yu now toch. Dus yu e go tapu politiek vlak, a directeur fu a bedrijf fu mi, mi na 600ste aandeel mi abi, 600.000ste aandeel, want na 60.000 Srananman un de toch? Mi na wan fu den aandeelhouder. Maar ik probeer te begrijpen. Dus ik heb dat bericht niet eens gelezen, maar ik zag iets van Staatsolie heeft ook NDP geïnformeerd. Als politieke partij in de Nationale Assemblee, neem ik aan. Als een politieke partij die in het parlement vertegenwoordigd is, vraagt van: hey, geef ons meer informatie, achtergrondinformatie. A man no mus go tapu a vlak dati. Dan moet hij zelf niet gaan. A man no mus go tapu a vlak dati. Dan mi o taigi yu san ede. Hij heeft precedenten geschapen. Wanneer we hem nu gaan vragen, wat zijn de argumenten die geleid hebben tot het besluit om naar de VHP en de NDP te gaan? Andere partijen zijn er nog, toch? Je moet geen precedenten. Maar hebben jullie hem gevraagd? Maar is het transparant? Hoe is het bij die anderen gegaan? Maar hebben jullie hem gevraagd? Moet men vragen? Dat weet ik niet. Dus dati mi e taki, yu no mus go tapu a politiek vlak. Libi a sani dati gi wan PR. Fa a go, a no transparant. Na NDP nanga VHP du a verzoek. Fa a kan tak' a directeur, a CEO fu a moro bigi bedrijf fu unu, mi na aandeelhouder, mi e taki now leki aandeelhouder. De regering vertegenwoordigt me daar. Maar ik ben aandeelhouder. Toch? En ik heb alle recht om te weten. San na, laat hij ook uitweiden. San na, want unu wani tu, BEP wani tu. Toch? Du wani tu. Ala Srananman wani sabi tu. Ala den tra partijen wani sabi ook tu. San na a extra san a gi. Want yu hebt behoorlijk gestoeid in de pers. Uren. De interview fu a man bijna alamala ben de langa moro 1 yuru langa. Toch? Dus als je alles bij elkaar optelt, natuurlijk zijn er heel veel herhalingen geweest. Maar na zeker 10, 12 uren a man ben de ini a pers. San ben de a extra informatie san yu go gi ini den partijcentrum dati? San ede, na omdat den man dati abi de meeste zetels, san na a sani? Un wani sabi, daarom meki yu leki CEO no mus go tapu a politiek vlak. Yu no go du politieke uitspraken. Yu mus drai a bedrijf, yu mus sorgu taki a bedrijf e meki profit gi den aandeelhouders. De rest yu no mus go taki taki, a no yu wroko. Ga daar maar go ervan uit. Maar het komt ervan wanneer je goden in dit land maakt. Ze hebben, en ik was er falikant tegen. Toch? Fu gi un sani 2016, den aandelen fu Newmont. Den man gi, poti en na Staatsolie. Dan bai, un go teki a bond srefi, a eerste lening, Oppenheimer, san omeni sma abi so furu te zeggen. Staatsolie was moeilijk. Kon un taki en so. Den man teki ala den sani dati, den man poti na Staatsolie. Te den man tan den tan, den man e rij den rally. Toch? Unu, den man e kon nanga ala sortu sani, san un e profiteri fu Staatsolie. Inefficiëntie ten top. Ben rij go na Saramacca verleden. Yu e psa nanga bijna 20 bus. Den man na leki elite, den man e sidon ini den bus. Son bepaalde bus na feifi, siksi sma e sidon ini a bus. Check en. Dus ala den sani dati, dan yu e kon tapu politiek vlak ook tu. Hij heeft een belang te verdedigen. Yu sabi? En Moet ik hem niet vragen waarom hij... Aksi a man èn sanede meki a man go na den tra, sanede meki o ten den trawan e kon aan de beurt tu. Ja, ja, wacht even. Laat me... Want ala man na sani toch? Na aandeelhouder. Laat me hem even vragen. Wat is zijn naam ook alweer? No sabi yere. Yu e bari yu aandeelhouder, yu no sabi fa yu dictator, nee, man. Huh? Fa yu no sabi? Den man e kari JB Piki. Wakti, wakti, mi bel. Nageser. Jageser. Jageser of Nageser. Wakti, wakti. Sama, mi kan maar leg u uit. Eigenlijk maar bel, mi bel, jong. Heb langa bere. Yu kon, I guess, yu kon borbori, jong. No, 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 no. Maar ja, want tu sani san yu pleit toch, san. Yu no mus taki nooit fosi yu beurt. Yu mus luku en. Toch? Dan yu wegi en go, wegi en kon. Want te yu e taki a mus grond. Daarom yu no mus feti taki. Dati mi leri na Busa, yere. Maar laten we kijken als hij straks gaat reageren. Oh, hé, mijn god, ik heb een andere Jageser geappt. Figi puru snel. Ik heb twee Jagesers in mijn telefoon. Mijn god, man, dit is vreselijk. Copy paste. Ai, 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 ai. Copy cut. Ai, mi god, jongen. Nee, na skrifi moro toch. Ai, ai. Copy en cut. Ja, hij gaat zeker reageren. Hij heeft niet, ja, nou, a man san, a man flexi. Naar wat ik begrepen heb, hoor, wat ik heb geconstateerd ook. Ai, maar wat zijn de politiek, welke politieke uitspraak heeft hij gedaan? Den sani leki Sranan no disi moro, no kon moro. San na den garantie? San na den garantie? Maar dat is, maar efu Staatsolie e wroko oli. Wan raffinaderij dati Tulifo. Toch? Wi e meki bitumen. Wi e meki diesel. Wi e meki gasoline. Sortu wan fu den sani dati yu si voordeel fu en direct gi yu? Sortu wan? Sortu garantie? Now, a disi na onshore. Wi e puru en dya Saramacca. A e psa un fesi, wi e si om. A disi o psa na 150 kilometer ini a ze. San mi yere, no kon niet eens a shore dya. Fa, san na den garantie? Want efu yu taki A, yu mus taki B. San na den garantie san yu gi, taki yere no, a o fadon kon. Den man hori wan sani dya na, wantu conferentie dya na Torarica dape toch. Niet eens go, yu no mag go dape. Ya, den man e local content, local content. Suma na den man san den man e local content? Den man wroko Sranan 100 zoveel yari bauxiet. San un hori daarover? San un hori? Wi e puru tu gowtu mijn na Sranan. San wi e hori daarover? San wi e hori? Udu e puru dya. Ala dei yu e si omeni bigi udu truck. San yu e feni? Èn so un kan go doro. Mi, a e go doro taki efu wi e du a sani na sem fasi. Èn ini a oil and gas tori mi no yere a nyun fasi san den man o du en. Mi no yere a nyun fasi ete. Taki yere no, bijvoorbeeld 30% fu a moni, ala Srananman e kisi, wi o prati en ondro den Srananman. 30% o go na lanti, 30% of 40% o go na investeringen, efu na onderwijs of den man taki. Ma un doro a fasi dati kba. Un mus bigin taki en now toch. A no tan moni kon na yu no sabi san yu mus du nanga en. Èn efu yu e bigin leki directeur taki Suriname gaat dit niet zijn, sortu garantie yu e gi mi taki a moni o dati o besteed na wan verantwoordelijk fasi? Sortu wetgeving yu poti in place? Wan voorbeeld, wan fu den eerste sani san un mus du bijvoorbeeld, na a pisi fu a nationaliteit toch. Èn mi e go gi bloedbeginsel. Dati wani taki, yu abi Sranan brudu, brada, un de verbonden. Ma yu no e kmopo dya dan yu gwe go tron sma kisi a nationaliteit fu Saudi-Arabië. of Qatar of sortu wan fu den kondre dati sa abi oli. Nederland na oli toch. Wat yu e bedoel? Na oli. Den olikondre, den man bescherm den pipel. Yu e kisi verblijfsvergunning nanga den sortu sani dati. Zelfs wat men me heeft verteld, ya, na Arabische Emiraten, zelfs te wan fu den ouder mus de a p'pa, dan pas yu abi volledige toegang. Dus mi feni tak' un bescherm en. Èn sanede mi e taki en, wi e yere toch ala den sortu man san den man e tyari kon ini a kondre toch. A moment san den man gi den man a nationaliteit, den man e tron aandeelhouder. Ya toch, mi taki bloedbeginsel. Dus efu yu abi Sranan brudu, yu de na boto. Efu yu no abi Sranan brudu, brada, kisi wan sortu kleurkaart, yu mag kon yepi, yu mag kon power a systeem, ma yu no e kon tron aandeelhouder. Den sani dati un mus bigin du toch. Naar 2028 toe. Ya toch, omeni procent wi o poti go ini a onderwijs? Omeni procent, het liefst omeni procent wi o prati? Ala man e du san a wani nanga en moni toch. Yu e begrijp? Dus efu den garantie dati no gi, yu no mus kon taigi mi tak' sani o verander. Want te nanga now un no e si neks san e verander. Na wan pikin klikje toch. Na wan pikin klikje. E teki a moni, ala den sani fu Sranan, na den man e tan teki a moni. Un tra man no e feni. Ma suma yu e taki? Den man san e teki a moni. A moni no e frei gwe toch, a moni e meki toch, den udu wagi, grind, oli, gowtu. Pe den moni dati e go na, den no e verdamp toch. A e gwe ini man saka. Meki den man publiceer den geldstromen fu a kondre disi. Meki un ferstan. Ala yari, a yari disi mi si wan begroting 50 zoveel miljard. Fa a moni dati e prati? Suma na den dienstverlener fu lanti, san lanti e pai? Kon un si fa den moni e waka no, fa den moni e waka ini a gezondheidszorg. Mi e yere mevrouw Mangre taki tak' 108 miljoen is uitgegeven op het ministerie van Onderwijs. Toch? Dati a taki toch? Maar wat ze vergeet, want na wan vergelijk a ben meki. Ja, 108 miljoen is uitgegeven en er is ook geen aanbesteding geweest. Dus die 6,1 miljoen voor die markt daar zou mogen. Two wrong doesn't make a right. Na één. En den sma disi mi no sabi leki san den e si unu ini a kondre disi. 108 miljoen den aangegeven. Efu yu e taki, taki a sani krin. Want mi e leisi, yere door de regels, tussen de regels. A sma taki eigenlijk NPS mus hori en mofo, meneer Ivano de Plein mus hori en mofo. Dati a taki. Tussen de regels door. Want 108 miljoen den man geef uit dape, zonder aanbestedingen, dan efu en geef 6,1 miljoen uit, dan san den man e taki taki. Even, maar is dat true? Mi no sabi, na den sma e plei, den plei a loktu dape toch. A man kon toch, a man sori. A man sori. Dus mi taki san a sma taki. Mi e herhaal. En sortu interpretatie mi mus gi en. Taki two wrongs don't make one right. No toch, efu a sma dati no du en bun, dan dati no wani taki yu mag du en tu. Efu 108 miljoen geef uit zonder aanbesteding, yu no mag du en tu. Luku no, mevrouw Mangre mus don denki bun san a e taki yere. Mi na objectief mi e luku en. A sani fromu a brei den sma fu mi bo taki. Tumsi. Mevrouw Mangre na voorzitter fu BVL AS. Mevrouw Mangre na DNA-lid. Mevrouw Mangre na voorzitter fu a vaste commissie onderwijs. Mevrouw Mangre na lid fu VHP. Mevrouw Mangre gaat namens de BVL AS naar die onderhandelingstafel. Ala den sani dati na stakeholders toch. Dus te a sidon, kande soms te a sidon na tafra, dan te vakbond e taki dan yu lon go a tra sei, te vaste commissie e taki dan yu lon kon disi sei, te VHP e taki leki coalitie dan yu lon go dati sei. Ho, waarmee zijn we bezig? Maar confronteer mevrouw Mangre nanga den sani san yu e taki tide. Na, man, ma mi na feiten mi e taki. Fa yu man du en. Toch? En fa wi e accepteren en. Ze heeft het onderwijsveld straal voor de gek gehouden. Ze heeft één maand voor de verkiezingen aangegeven dat ze gaat voor een DNA-schap. A no ben sabi. A fesi. A kori den sma toch. Ma di yu e taki wan. Tide na a dei yu e klage taki man e fadon na en skin. Mi Gado yongu, efu yu kon ini a boksring, ini a arena, san yu wani? Dus ala man mus sidon pii e luku yu. Sensi oten a projecten e dini en tapu a fasi dati. Tak' yu kan dini projecten in. Èn meki mi taki en bun, want leki san mi taigi yu, mi na wan klant fu a woyo dati tu. Toch? Want mi no e tan fara. Dus mi na wan klant fu a woyo dati. Behoeft renovatie. Ya man, a de fanowdu. Èn un no e tapu a uku, tapu a uku. Fu Twielivo nanga Highway Martin Luther. Ya, ya, a wan dape sonde nanga woensdag. Dus a de fanowdu. Un abi en over a bedrag. 6,1 miljoen, winsi na wan koers fu 40 na 550.000 US. Mi nanga feiten mi e taki toch. Ma mi na aandeelhouder. San mi e taki. Dan a woyo, yu sabi, dus a woyo mus ben seti kon. Toch? A mus ben renoveri. Un abi en over a bedrag, over a transparantie fu a procedure. Fa, want omeni tra infrastructuur ini Sranan dya abi probleem. Toch? Den abi probleem. Fa den mus waka fu den owktu kan kon ini aanmerking, tak' een kabinet, president, ya, kon een kabinet, president owktu kan sponsor den. Dus ala den sani dati na sani san yu mus let op, san yu e du. Ya, yu leki een volksvertegenwoordiger, yu meki a keuze. Yu meki a, eigenlijk wan wet ben mus kon, yu sabi bepaalde wetten de, dan yu no mag abi nevenfunctie nanga den sortu sani. Eigenlijk den man meki wan wet, efu yu o go tron DNA-lid, a moment san yu de gekozen, yu no mag de vakbondsleider moro. Of voorzitter fu bond. Den sani no e go samen, man. Yu si ya? Ma den man o taki di kan tan stil, want di yu mati Hooghart ben du en, yu no ben taki niks. Un no ben kon tapu a onderwerp dati dya toch. Mi taki en over het algemeen. Èn san mi e taki dya, we moeten gaan naar standaarden. Lembo, dati na a sani. We moeten gaan naar standaarden. Ik hoorde die minister, a koloku tide mi arki en, want mi no e arki en, mi no e man arki en. A wan volksgezondheid. A man e gi wan uitleg fu 1200 bedden moeten naar 800 bedden. Gewoon zo uit het lucht. Kom met standaarden, jongen. Toch? Poti tak' in wan straal van 50 of 100 kilometer willen we een academisch ziekenhuis hebben. Toch? We willen een streekziekenhuis hebben om de 200 kilometer of 50 kilometer. Kom met standaarden. Welke een basis, een specialistische zorg wil je hebben? Gaan ze een rotatie maken om de ene maand of elke maand komen ze? What about tandheelkunde, oogheelkunde? Hoe ga je daarmee om? Toch? Dan ga je die standaarden zetten en inderdaad, als we moeten gaan naar 800 bedden, dan gaan we. Maar kom niet uit de lucht iets zeggen dat je, ja, we moeten meer gaan werken, 1200 bedden hebben we in Suriname. Covid un ben mankeri bedi toch, hoe gaan we het doen? Hoe snel ben je om bijvoorbeeld mobiele ziekenhuizen op te zetten in case van calamiteiten, zoals we hebben gehad in dingen? Wat hebben we geleerd? Wat hebben we geleerd? Waar zijn die gronden die je gereserveerd hebt, indien dat nodig is en er een ramp of wat, waarbij we heel snel zoiets kunnen opzetten? Hou je punt, hou je punt, hou je punt, hou je punt. We zitten met Edgar Dikan hier en ik bel nu directeur Staatsolie, meneer Anand Jagesar. Hopelijk kunt u het goed verstaan, hoor. Meneer Jagesar heeft niet zo'n luide stem als meneer Dikan. Directeur Staatsolie, hoe gaat het met u? Helemaal goed, meneer Limburg. Un no e stori, Dr. Drigo. Stori mi, liba, wroko even toch. Ja, want meneer Dikan sidon dya, ik hoop dat u hem straks kunt horen. Meneer Dikan, die heeft problemen mee. Hij zegt: maar waarom moet Jagesar nou precies in persoon zelf gaan uitleggen? Bijna alle zenders afgelopen. Hij heeft toch een PR-dienst? Ja. Waarom heeft hij dat zelf gedaan? Ja, dus ik wilde alle vragen kunnen beantwoorden en ik ben verantwoordelijk voor het totale beleid van Staatsolie. En ik denk dat er inderdaad een heleboel diverse vragen zijn gekomen, waardoor ik daar beter op kon inspelen. Oké, dus eigenlijk zegt u van, a nyan disi, misrefi ben mus prati en. Ja, en dat hebben we heel lang van tevoren afgesproken. Dit is heel erg belangrijk voor Suriname. Het is groter dan elke mineraal die we ooit hebben gehad. We hebben bauxiet gehad in Suriname. Het is groter dan die periode. Het is groter dan olie. Het is groter dan goud. En het is van de bevolking van Suriname. Dus ik denk dat het belangrijk is dat iedereen goed geïnformeerd is en mee kan doen in de nationale discussie wat we in de toekomst hiermee gaan doen. Oké, goed. Meneer Dikan heeft ook kritiek, directeur, op het feit dat een Staatsoliemaatschappij Suriname een presentatie heeft gehouden voor de NDP en ik dacht ook de VHP. En hij vraagt zich in gemoede af, heel boos, zegt van: maar er zijn toch ook andere partijen? Ja, we lopen alle partijen af. Dus we doen dat voor iedereen. En ik heb eigenlijk een e-mail gestuurd nu of een app dat meneer Dikan ons kan contacten, dan komen we ook bij hem. Ja, want hij vroeg zich ook af, wat is dan de procedure? Want de BEP is ook een gerespecteerde partij. En de BEP, dat heeft hij niet gezegd, maar dat haal ik uit zijn woorden. Ik bedoel, ik ben ook aandeelhouder, zegt hij. En wij hebben ook het recht om te weten san e psa nanga a bedrijf fu unu. Jazeker. Dus we kon zeker na man. En dus we zijn alles nog aan het plannen. We zijn vanavond bij DOE. En in de komende week gaan we nog naar andere partijen. En ik blijf net zo lang bezig tot iedereen geïnformeerd is. No problem. Prachtig. Meneer Dikan, bent u nu wat gerustgesteld? Je hebt de directeur gehoord? Ja, maar ik vraag me af of het geen aanfluiting is wat betreft het eerste aan zijn PR-afdeling. Is het geen, hoort u, hebt u het gehoord? Nee, maar dat is geen aanfluiting natuurlijk, want kijk, een PR-afdeling heeft een prepared statement, toch? Een voorbereide statement die gaat over een bepaald element in het bedrijf. Maar dit is veel, veel meer omvattend. Dus bijvoorbeeld, er komen vragen, maar de president heeft je gevraagd om alvast te pre-sellen de aandelen van de overheid. Dat kan de PR-afdeling niet vertellen, toch? Dus er zijn dingen over het Soeverein Welvaartsfonds. In die diepte, ik ben geïnformeerd over alles als coördinator van het beleid van Staatsolie. En ik ben gewoon de beste persoon om dat te vertellen. En uit respect voor de mensen ga ik zelf er naartoe. Ja. Maar ja, wat is de insteek om het door de PR-afdeling te laten doen? Ik bedoel, meneer Dikan wil toch ook graag dat ik bij hem kom en niet de PR-afdeling? Nee, eenmaal u nu dat die precedent heeft geschapen, dan ga ik geen andere persoon natuurlijk accepteren. Natuurlijk niet. Maar ik ga ervan uit dat een Staatsolie een billion company is. Ja, en een sterke PR-afdeling gaat mee met een groot bedrijf als Staatsolie. Of zie ik het verkeerd? Ja. Dus meneer Dikan, als ze kwartaalrapportages hebben in Amerika, dan verzorgt ook de CEO de voorlichting. Dus op belangrijke momenten waar er dus inderdaad van meerdere zijden naar elementen gekeken moeten worden, met name waar er over beleid wordt gesproken, dat doet de directeur het meestal samen met zijn mensen. Trouwens, dat heb ik ook aangegeven, dat bij die persconferentie met meneer Patrick, de CEO van Total, dat het normaal is dat u aanzit als CEO, maar dat u alle mediahuizen afloopt, heeft toch wel mij een ander gevoel gegeven dat er een bepaald belang aan het verdedigen is. Nee, nee. Dus kijk, dit is belangrijk voor Suriname en alle Surinamers als aandeelhouder daarvan. Ik kan natuurlijk ook, ik had het liefst op mijn balkon gezeten op mijn schommelstoel. Maar ik doe dit graag. Dit is vreselijk belangrijk dat we die discussie hebben. En de diepgang van informatie, zoals ik u al zei, bijvoorbeeld over het Soeverein Welvaartsfonds. Hoe lang gaat die productie duren? Wat kan er nog misgaan? Gaat het zeker zo zijn? Dat was het belangrijk dat ik het moest doen. Oké. Bedankt, ik zal de rest maar houden voor de dag dat u komt. Maar u had ook een andere kritiek, een ander punt van kritiek, meneer Dikan, over... Dus dat had ik gezegd. U zei van, de garantie. Welke garantie krijgen we dat we dit keer wel als land uit de inkomsten iets ervan zullen overhouden. Want wanneer we kijken naar 100 jaar bauxietindustrie, zoals u net heeft aangehaald, hout gaat nog steeds dagelijks weg. We hebben twee goudraffinaderijen. U ontgint al 40 jaar een olie hier. We hebben een raffinaderij staan op Tolifo. En de bevolking betaalt alles keihard mee. Ja, ik heb niet gezegd dat het moet komen als Venezuela, waarbij op een gegeven moment, trouwens, ik heb dat uit uw mond gehoord, dat zelfs water duurder was dan benzine. Dat zeg ik niet. Maar dat er toch wel mechanismen worden ingebouwd waarbij tenminste mensen die daarvoor in aanmerking kunnen komen, geen objectsubsidie, maar subject, dat we toch wel daaruit wat voordelen, wat verlichting, niet eens voordelen, verlichting voor de bevolking direct kunnen voelen in ons zak. Wat zijn de mechanismen die zijn ingebouwd dat we vanaf 2028 toch wel iets gaan, ja, u begrijpt wat ik bedoel, merken, ja. Dus al deze vragen inderdaad behandel ik ook bij elke presentatie. En dan heb ik een open discussie met de mensen. Oké. Er zijn voor- en nadelen van het subsidiëren. Objectsubsidie is overal ter wereld een probleem. Ja, ja. Subjectsubsidie heeft wat meer moeite om het te implementeren. Ja. Maar ik kom bij de BEP en ik ga een hele goede presentatie aan jullie geven. Want meneer Dikan, we kennen elkaar toch van vroeger. Ja, zeker. Is goed. Maar directeur, is uw agenda bij de hand? Misschien kunt u nu aan plein publiek zeggen wanneer u de BEP bezoekt. Ja, deze week heb ik een aantal zaken, maar volgende week maandag bijvoorbeeld 16 oktober zou kunnen. Ja. 16 oktober. Ja. Bevestig we, Noted, noted. Waar gebeurt dat? In het partijcentrum van de BEP? Partijcentrum, ja. We gaan afstemmen wat we aan voorzieningen moeten treffen. Ik bedoel, een presentatie. Meneer Jagesar. Meneer Jagesar. Ik kijk er naar uit. Yes. Ja. Directeur. We moeten u contacten, no? Via kantoor. Ja, nee, hij heeft een app voor me gestuurd. Directeur, mi merk op dati yu no e kisi atibron, yu mediteert, no? No, mi no kan, luku no, meneer Limburg. Mi e taki wan sani altijd. Is dit belangrijk voor Suriname? En men mag me van alles zeggen. Maar ik vraag me altijd af, is het belangrijk? Gaat het helpen als ik boos word? Gaat het Suriname helpen? Want ik wil geen verhaaltjes vertellen. Maar je hebt ook emoties, toch? Je bent ook mens, toch? Ja, maar dus in de loop van de jaren heb ik ermee leren dealen. Vroeger daar had ik ook misschien een kort lontje, toch? Maar je lost niks op met een kort lontje. Efu yu wraki, ala man wraki, dan man no wani taki moro nanga yu, dan den man dati o de tegen yu. Dus ik heb niks te verbergen, dus mi ferteri ala sani san mi sabi. En we gaan de discussie gewoon aan. Un mus denki fu tyari a kondre disi go vooruit. Want kijkt u, de jongeren en de ouderen, ze pinaren in het land. Toch? Jongeren gaan met honger naar school, kunnen zich niet concentreren, vallen af in de klas. Ouderen hebben niet meer de kracht om te werken. En dan mi kan go suku trobi nanga meneer Dikan of nanga meneer Limburg, maar a no los niks op. Dan un no e taki, dan no wan oplossing no e kon. Dus ik probeer dat zoveel mogelijk te doen. Nee, dat is prachtig. U bent dus geweest bij de NDP en de VHP. Of zijn er andere partijen reeds ook afgewerkt? Ja, ja, aantal partijen. A20 zijn we geweest, DA. Maar de afspraken worden nog gemaakt. Dus we zijn nog in proces. Oké, dankjewel voor uw bereidwilligheid, directeur, voor dit kort moment en succes. En we kijken uit naar het moment. Ik weet zeker dat de BEP het op prijs gaat stellen wanneer u die informatie ook met hun gaat delen. Dankjewel. Werkt u prettig. Graag gedaan. Groeten, meneer. Ai. Thank you. Ai. Nou ja, dat is duidelijk. Minst alle directeuren ben gaan dit ook toe. Ja, ja. Taki a man reactie direct. Iemand zegt: wanneer komt hij bij Lim FM? Nou, we hebben twee keer een uitgebreid Kwaba Jim, twee keer, hè. Kala is bij hem geweest op kantoor, daags na de persconferentie. En vervolgens was hij ook in Retrospectie hier op de zondag. Ja, die was heel lang. Ai, uitgebreid. Dus ja, je trekt alles aan één baka? Nee, wi o taki go doro toch. Wi o taki go doro. Aan de concern dit toch. En dan mi no denk na mi wan toch, ik ben geen enkeling. Maar hij maakt wel een punt. beheerst blijven onder alle omstandigheden. Ja, ja, zeker. Zeker. Zelf vind ik hem een cool off guy, hoor. Ik ga eerlijk zeggen, ik vind hem een cool off guy. Ja, ja. Ja, ja. Yu sabi, en vergeleken met andere directeuren die naast hun schoenen lopen. Maar goed, tapu sortu punt un ben de baka? Un ben abra go ini a tori fu mevrouw Mangre toch, a wowoyo. Oh, ja, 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 ja. A wowoyo tori. Nee, maar je valt over de verschillende petten. Maar dat is eigenlijk, ik neem het niet op voor Mangre en niet omdat Mangre binnenkort bij mij zit. Maar het is niet Mangre die de verschillende petten heeft geïntroduceerd in Suriname. Nee, yu e go tapu a sem sani mi ben taki en kba. Efu wan sani go fout, a no omdat den man ben e du en fout, dan yu e go du en dan a bun. Dati na één. Mi no taki abra sani fa, mi taki, ik heb het sec over die petten, hoor. Ya, dati mi e taigi den petten toch, un e feni tak' a no, luku, san dati mi e yere yu e sani toch. Yu e feliciteer mi mati Steven Alfa, yu si mi srefi e feliciteer a man ook tu. Ma a man go na skoro, ala sani. Bijvoorbeeld, den man dati introduceer, yu e si tak' den nyun politieke partijen, den man introduceer tak' wan voorzitter e sidon tu leisi. Toch? Na wan sani san yu mus luku toch? Maar ABOP ook. Pe? Suma? ABOP heeft gezegd, no wan man san ben de minister. Mi no man taki kownu tori. Nee, nee, ala man san ben de minister, no tron minister baka, daarom meki Felicie no kon. A no Felicie, Felicie no de. Felicie no kon. A man ben dati se, Felicie no kon. Fa a man nen, Betterson no kon. Belly no kon. Un seri mi denki tak' den man du en om Belly. Maar goed. Mi no sabi yere, mi no e bemoei nanga den. Maar het is wel een goed, Dati mi e taigi yu toch, dus yu mus tyari verandering kon. Dus a tori fu den petten. Luku no, want ala den sani disi, den functie san mi kari dya, na stakeholders. Ya, wan stakeholder, DNA-lid. Vaste commissie, na eigenlijk yu na voorzitter fu a vaste commissie, na yu abi wan moro, yu mus zoom in, leki DNA, wan groep DNA-leden san e zoom in tapu a beleid fu wan bepaalde ministerie. Ya, tapu a sem moment dati yu ook tu na vakbondsleider san musu behartig den belang fu de leden. Ya, tapu a sem moment dati yu ook tu na lid fu a partij fu a president nanga a minister fu onderwijs. Yu e begrijp toch? Dus ala den stakeholders now, den e tyari en kon tron na wan, kande negatief. Mi ben yere wan minister ben de, dan a man ben de minister, mi no o kari a nen, ma a man ben de minister fu Binnenlandse Zaken. Dan a man e sidon, dan a man e skrifi a brifi, dan a man e seni en go gi minister Financiën, ma na a man srefi. Dan a man e teki en wagi, dan a man e kmopo a Wilhelminastraat, dan a man e rei go na Onafhankelijkheidsplein, dan a man e gwe go piki ensrefi. A man e aksi toestemming gi moro. Ah, gi moro moni, dan a man e go aksi. Soms a man e weiger en. Soms a man e weiger en. Yu sabi toch. Dus a den ten dati psa kba. Yu e begrijp? Nownow de ini 2023 un de, èn yu mus go doro, want efu un e du den sani na sem fasi, a sem outcome un o tan kisi. Maar dat mi bedoel toch, waarom maken we ons druk en waarom gaan we naar een verkiezing? Taki nanga mi. Yu sabi, mi feni jammer dati a sani kba. Alvast. Maar taki nanga mi, want de Nationale Assemblee, Edgar Dika. Ja, ja. Als de Nationale Assemblee haar werk werkelijk deed en in place was zoals wij als burgers dat verwachten, want wij gaan stemmen, toch? Ja, ja. Wanneer we 25 mei gaan stemmen, hebben we daarna niks meer te zeggen. Nee. En het moment we iets zeggen, zeggen politieke leiders ons van: je moet wachten tot de volgende verkiezingen, dan mag je me de strafpunten aan me geven. Maar dat is toch niet goed? Eigenlijk zou de Nationale Assemblee het instrument moeten zijn om een regering terug te fluiten indien nodig. Maar dat gebeurt niet. Maar omdat er zijn die keuzes die wij maken toch als volk. En de keuze en want leki Nee, san yu taki, eigenlijk moeten we dat systeem veranderen. Natuurlijk, maar daarom meki, maar no, den man so kenki a systeem toch. Den man de bezig nownow, wi o kon tapu a punt dati. Den man si, wi kan zoom in dadelijk. Den man de bezig nanga a kieswet nownow de. Volk no san e psa. Volk san e psa, den man no kenki, den man no wani kenki. Den man na a sem model, den man wani tyari a sani waka. Ala makti de na den man. Toch? Te yu, den man no kenki en. Dus efu un no poti tra man dape, den man no kenki en. Èn mi e taigi Srananman, kon mi taki nanga unu tide. Te stemdei doro, stemyuru e doro. A no kraki e hori taki a fan fu Robin Hood. By the way, mi e feliciteer den. Mi e feliciteer den. Mi na Transiman wel, ma mi e feliciteer den. Ya, taki yu na fan fu Robin Hood of Transvaal of Barcelona of weet ik veel. Taki mi na sowan partij. Bigin luku den man san yu o poti. A sani na yu belang, na yu toekomst. Te yu go dape, mi de a na lid, Remi Kanape lobi taki en. Te yu o go stem, na yu libi yu e go panti gi 5 yari gi wan man. Yu mus sabi suma anu yu o poti yu libi, yu toekomst, den pikin fu yu, den pikin pikin fu yu toekomst. Yu no kan go, ya, mi na fu a man dati, dan yu e go poti a man. Winsi a man e du omeni rommel. Winsi den man e tyari gwe na afgrond. Ya, ma yu sabi mi na fu dati. Nee. Un mus change un opstelling tu, efu un wani tra uitkomst dape. Ma mi yere a opstelling no kenki now yere, je hebt een, volgens mij een andere generatie. Want aan mij is gezegd, mi e rij so wan berpe fu wan, mi e rij so wan berpe san no ben abi skotu. Mi no kari a geloof, want anders gaat iedereen het weten. Dus ergens bakasei dya, bakasei fu noorden. Dan mi de nanga wan sma ini a wagi. Dan mi taki san, ze hebben hier een schutting gezet. Want altijd jaren nooit skotu ben drape. Dan a sma taigi mi, je weet niet wat het betekent voor de doelgroep. Taki a berpe san abi wan bepaalde plaats in den man denki, in den man geloof. Yu no e stan erbij stil san a skotu san den man poti e betekent gi a man. Wel, laat me je vertellen, wordt aan mij gezegd, de schutting zorgt ervoor dat bijna ala sma san abi wan lobiwan san beri dya e stem gi a partij dati. Kan je je voorstellen? Want ik kijk ernaar als ze zijn, is een lousy damn schutting. Ja, toch? Dan zal ik voor je gaan stemmen omdat je een schutting voor me hebt gezet. Dus, begrijp je? Dus, inderdaad. Dus we hebben een lange weg te gaan. Ja, ja. Un de na campagne, full campagne. Dan un go, a ben de verkiezingsdei nog erbij. Rij go pe un sabi taki wantu sma, yu sabi. Dan wan fu den sma aksi mi wan trui. Un no ben abi trui moro. A sma taki mi no e stem gi un moro, yere. Ai, suma taki a sani, laatst nog. A sma taki un no e stem, dus mi puru mi trui. Suma taki a sani? A trui san mi ben weri. Dan mi puru mi trui, un no ben abi trui ini a wagi moro. Dus, a tori pas fout tu. Fa yu bedoel? Yu mus taki a sma, dan yu no mus stem gi unu, want mi no feni taki yu mus stem gi unu om wan trui. A sma taigi un taki, brada, tapu a moment dati, na ala sten e teri, yere. Yu sabi taki, yu sabi taki. Dati mi e bedoel, toch? Yu sabi, dan un rij gwe baka. Want mi bo taigi a sma dan stem niet. Mi bo taigi dan stem niet op me. Ja. Want je moet niet op me stemmen om een trui. Ja, ja, a no om a trui a sma stem, a sma taki yu mus gi en a trui. Want en a lid, yu sabi, dus efu dati kan psa, dan mi e denki taki a wan fu a skotu. Dus a mindset fu unu leki volk, natuurlijk ook tu a mus verander. Ja. A mus verander. Maar we merken wel, Edgar, die kan dat. Yu taki a mindset mus verander. Ma a fasi fa mi si, yo, ala presi pe mi e rij go, mi no sabi efu yu e rij neti. Mi na neti mi de na strati. Ala presi pe mi e rij go, mi e si wan bord. Eigenlijk, a zin van deze maand is werk in uitvoering. Oh. Dan, ala sei pe mi rij go, werk in uitvoering. Mi rij go na Gemenelandsweg, werk in uitvoering. En ik vind het natuurlijk goed, want ik heb ook gezegd, we moeten niet rijden over kapotte straten, want, yu sabi. Dan mi rij now ringweg, werk in uitvoering. Ja, ja, ja. Jongen, mi rij now. Wan ringweg mi miti tide toch. Dan no mi rij Sorgu. Noordelijke baan. Mi no man rij Sorgu, werk in uitvoering. Ja, ja. Er wordt gewerkt nu. Ja, san mi e si. Yu no e si tak' den man e kenki a duur. Na a sem model. Last minute. Werken, stemmen winnen. Ma a disi den pleko, den kwinsu, yere, den man kwinsu ernstig puru ala den laatste druppel. Ala sei werk in uitvoering. Ja, den man abi a moni now toch. Ai, maar ja, we gaan als, daarom un no mus stop nanga den sortu programma dya, fu meki den sma bewust, sori den taki no. Want luku, yu kan tan lever kritiek. Ya, mi e yere fa a man nen taki, a man san no wani kai yu. Suma? A man nen baka. Yu sabi a man no wani kai mi. Fa Samson ai. A man taki, a man na mi mati, man. Ma yu sabi so opmerkelijk, ya, man. A man no wani kai mi, ma mi e arki mi ala dei. Dus a man e yere mi nownow. Nownow de. Baka 3 wiki. Efu yu bel a man, dan aksi a man. San yu taki? Eigenlijk a man na mi archief. Efu mi bel Van Samson, san mi taki esde. Fa mi bigin esde. Sortu zinsconstructie mi gebruik esde. A man e fluit en gi mi, srefi no sabi. A man taki oppositie nooit no taki bun fu coalitie. Taki nanga a man, taki nanga a man. Nownow dan mi e arki. Mi de 100.000 procent. Dan mi o aksi a man taki, dan a man ben de na oppositie, efu a man ben taki bun fu coalitie. Efu a no poku a man ben meki taki pe moni de. Nownow pe a moni de. Ya, no kon nanga ala den sortu filosofie fu yu dape. Pe a moni de. Ya, dati mi kon taigi a volk now, no kon taki oppositie, sortu sani un e du bun. Mi suku fu sani dati Lembo aksi mi a vraag tu. Mi no man sabi san un e du bun. Dan yu kon taigi mi san yu e du bun. Neks un no e du bun ini a kondre. Neks un no e du bun. En 25 mei 2025. Dan yu o si san a volk o du. Yu taki yu abi 300 man toch. Wi o luku efu den 300 man o stem poti. So 300 man. A man taki a abi 300 volgers toch of suma san e sani. Dan wi o luku efu den 300 man e sani. Want na yu na a verdediger fu a beleid. Fu a ghetto. San un hori a ghetto voor de gek. Ma a ghetto o poti un en, a o gi un en. Want no fergiti, a no a dei san un wiri en fada watra e pori. A boi o pikin yere. Mi bang en. A man is a takman. Ya. Die man is een woordkunstenaar, hè? Ya, ya, ya. A man, ala man kon nanga en talent a grontapu. Èn yu no e dyarusu nanga dati. Mi de zeker o piki. Èn yu sabi pe a man o piki? Pe? Ganesh. Prime, pasa ne Prime. Na man meta. Na man o piki. Na man lijn. Na man o nyan mi ernstig na volk. Volk, tamara, tamara mata mi e nyan mi. E kiri mi anga den redeneren taki volk de. Hij klaar mi. Maar luister nou. We zitten inderdaad in een, Santokhi zegt: waarom ga je me wegstemmen, terwijl ik tenminste heb geprobeerd om die chaos, waar Dikan ook onderdeel van was met zijn BEP, heb proberen op te ruimen? Weet je, ik heb soms het gevoel, Edgar, soms heb ik het gevoel alsof het de NDP en de BEP, die was ook in de regering, nog niet echt gelukt is fu puru a denki dati uit sma ede. Dat er een chaos is gecreëerd. Want je hoort mensen dat nog meer, hè, meneer Ramautarsing ook bij Gerald zeggen van: maar NDP na begin klop densrefi op de borst, want wat zij ook gedaan hebben, natuurlijk samen met BEP, want jullie waren in de regering. Ja, ja. A idee dati de ete in bepaalde man ede. Tuurlijk, omdat het is ingeprent. Maar het is bezijdens de waarheid. Omdat Maar dat bedoel ik, het is jullie niet echt gelukt om dat uit de mensen hun hoofden te krijgen. Luku, de laatste tijden dan een ex-governor dape. Ma yu kon moro na doro, hè? Van Trikt. En yu e si ook tu de ontwikkelingen ini a rechtsproces dati. Dan yu e si tak' ala den sani na ben lei. Den man ben lei. Ma san den man du, den man tan herhaling, tan herhaling. En by the way, leki coalitiepartner, un no e lon gi un verantwoordelijkheid. Ja, wij hadden een collectieve verantwoordelijkheid, maar ook tu wan individuele verantwoordelijkheid. En tapu a vlak fu wan individuele verantwoordelijkheid, pe unu ben de rechtstreeks verantwoordelijk voor, dape ala man kan go luku. Integendeel, di un kmopo, un e yere tak' sani e go bergafwaarts. Ma structureel, un tyari wantu permanent duurzaam sani kon, ya, want leki regering, efu yu e regeer, yu no mus de regering wan san e regeer klari en ala dei sani. Het moment dat je niet investeert, en duurzaam ook, yu abi wan probleem. En natuurlijk, vanaf un kisi onafhankelijkheid, wan aantal sani go verkeerd ini a kondre disi. En un kan taki san un wani, yu mus proberi en yu mus kenki en. Daarom meki mi lobi taki efu un e du a sani na sem fasi, a uitkomst o de a sem fasi. Maar a regering disi no kan naki tapu en borsu san a seti. San den man seti? Neks den man no seti. Want het was ook een makkelijke keuze, hoor. Om te zeggen, hey, luku no, koers de 7, un tyari en go na 40. Dan yu taki yu stabiliseri a koers. Ma di yu ben meki een propaganda verkiezingscampagne, yu ben beloof taki yu e tyari a koers go na 7. Yu ben taki yu o puru een government take. Ma so sma don fu den taki a sani. Government take, yu e teki government take plus BTW, ben de 5% tapu en plus, a e kon 10%. Ma yu man stel yu voor dat sma ben bribi taki a sani bo kon tapu 7. Ya, ya, ya. A fasi fa den man ben taki toch. A ben bribi. Gezond verstand. Tra man ben go tapu podium go taigi den sma taki grondenrechten a o seti, fa a o seti. VP srefi taki binnen wan yari a bo seti grondenrechten. Pe a man na deel fu a doelgroep. Ya toch. Nownow de, go luku san den man e seti dape baka. Kiesstelsel. Wi o yere yere. Dus a landelijke evenredigheid o kon. Ya, dati na zeker. A landelijke evenredigheid o kon. Maar nergens ter wereld wan kan landelijke evenredigheidsstelsel de. Unu fu BEP du a toezegging en ala den fractieleider taki en na indiening. Dus wi e luku fa den o gedrag den. Ma wi e si den move nownow. Toch? Want a wet regionale organen mus pas aan. A mus wijzig. No so efu nownow de Paramaribo nanga Wanica e gi 32 zetel. O, a man o broko en ede moro no fu go na mi no sabi sortu dorpu of pe fu binnenland. A man no e span toch. 32 zetel de dya. Yu e begrijp toch? En yu kan taki omeni sani, a sani ben abi wan bepaalde doel. Un no o go tapu a discussie dati moro. Ma now eenmaal un kisi go a pasi disi, meki un sorgu tak' den distrikten fu unu, den belangen fu den no vage weg. En a enigste fasi fa yu kan du en, of wan fu den fasi san yu kan du en, meest voor de hand liggende, na sorgu taki yu gi den genoeg tools, zowel financieel, vooral financieel dan, yu gi den tools fu den kan du den tori. En ini a kader dati un bereid, mi ben de, of te nanga now, want voorzitter De Ontbind na commissie ete, binnen a partij, mi na voorzitter fu a commissie dati. Wijziging kiesstelsel, grondwet nanga wet regionale organen. Pe un taki, en mi mus taki en kri, a basisidee kmopo fu meneer Amerali. Ya, a man hori a presentatie. Vanaf a moment san un a wet dini en kon miti now, a ben syatu fu yu bigin, un taki yere no, un e teki en leki basis. Ya, en daaruit wan deel fu a begroting fu lanti, wan percentage e go na den ressorten, e go na den distrikten. Ya. Oké, maar Edgar, mi neem aan dat we leven nu al in, eigenlijk mi no e teri a yari disi moro, want eigenlijk politiek no e bedrijf in de laatste fase disi moro, of vergis ik me? No, no. Yari e tapu toch. Den man si, san mi si den man si, den man si no e rust yere. San mi o aksi, san BEP e du en san BEP o du? Kan Edgar, heeft Edgar die kan de, mi no wani taki bevoegdheid, maar heeft hij de autoriteit, is hij een autoriteit binnen de BEP om nu reeds te kunnen zeggen, bij wijze van spreken, je weet, soms kan je alvast zeggen van, met die partij ga ik sowieso niet werken. Of ga ik dat politiek antwoord krijgen van, in de politiek moet je niemand uitsluiten? Nee, dus mi no sabi efu un tan taki a sem sani dati yere. Yu sabi? Maar je sluit het, eigen titel dan, eigen titel. No, yu sabi, juist den man e taki BEP na a democratisch tumsi. We wroko nanga den structuren. En we taki, mi sabi taki gesprekken de gaande. Ya, nownow de. En mi kan taigi yu taki, ya, ala man sabi BEP. Dus yu kan taki ala sma e accepteri unu. Ya, e taki nanga unu. En we luku fa a o go. Yu sabi, want yu mus wakti ook tu fu luku a ini a nyun systeem fa a sani o sori en fesi. Ya, nanga sortu strategie yu o pasi aan, want a no a owru model moro. Yu sabi, ma un no man taki, yu no man taki, yu no, nownow de yu o bigin tapu doro gi dati, want a sani, un no mus kori unsrefi yere, a sani, we hebben geen permanente vrienden of permanente vijanden. Het zijn die permanente belangen die tellen. Yu sabi, èn a moment san yu wegi den belang dati, a politiek belang, vanuit yu ideologie, vanuit yu denki, a gron prakseri fu unu leki lid, als collectief, dan wi e bepaal wan richting. Èn a mus de wederzijds, yu sabi. Dus wi e taki nanga ala man. Yu no gi mi antwoord tapu a vraag. Of althans, mi no de tevreden. Tak, mi ben mus taki tak' mi wani sluit man uit. No, mi wani bepaal, a ben wan no dictatorpartij. Yu sabi, dictatorpartij e bepaal so, ma BEP, wi e taki, wi e wegi en go, wi e wegi en kon, den kader, structuren de, ALV-vergadering de, yu abi a bestuur, dagelijks bestuur, ala fasi, a e seti kon. Ya. Ma yu si wan partner kba, èn yu ai, efu yu e luku a politiek plaatje, yu si wan partner kba, wan partij pe yu kan taki, ei, mi denki tak' un mus moksi nanga den boi dati. Dus dati mi ben taigi yu toch, alvast yu mus bigin luku ini a systeem, san e kon fu a landelijke evenredigheid. Ma no fergiti ook tu tak' a vorige termijn, a combinatie sani ben verboden, hè? Dus ala man mus go zelfstandig ini a sani. Èn now wi abi wan lijst. Want meestal, san ben tyari a samenwerking, na aanvullend toch, vooral in de districten, dan yu ben vul mekaar aan. Now fa wi o du en. Dus dati e bepaal, maar natuurlijk, yu sabi, yu abi man san yu nanga den e feni en gevaarlijk bun. Yu sabi, bijvoorbeeld, mi nanga Noersalim, wi e feni en gevaarlijk bun. Ma a tan mi brada, yu sabi. Dus efu wan sani mus taki, dan zeker, yu sabi, mi nanga a man e taki èn wi abi frequent contact srefi. Tide srefi mi nanga a man ben de samen. Yu sabi, dus wi e taki natuurlijk tratra sani, ma politiek, un de gelijkgericht. Ma mi a no voorzitter èn a no mi e bepaal. Ma fa fu BEP srefi, wi e bereid un voort go miti a verkiezing, in soort verband, in soort model? Laatst nog geen, volgens mij 3 weken geleden, un abi a verkiezingsstrategie workshop. Pe un abi wan verkiezingscommissie san de belast. Want nu moet je je mensen klaarstomen, toch? Fu go tapu a veld, yu bewapen den, yu mus gi den den tools. Èn ala den sortu sani disi ook tu ben kon ter sprake, discussie ini a workshop dati. A ben de wan gesloten workshop yere gi kaderleden. Pe un ben taki kenki prakseri. Dus mi e verwacht a rapport, althans nanga presentatie, a rapport fu a commissie een dezer dagen. En van daaruit gaan we een verdere stappen ondernemen fu go moro fara go miti a streven fu unu. Trouwens, un taigi en kba, baka a evaluatie fu 2020, pe un ben mus licht a partij door. En uit a doorlichting un ben mus tyari bepaalde hervormingen. En pe un kon tot a besluit tak' un abi fu go gi wan nieuwe BEP. By the way, mi si tak' a wortu fu unu, unu na trendsetter, want mi yere tra man e teki en now. Dus pe un taki un e go gi nieuwe, NPS teki en. A den man kopiëri en tu toch, tak' den e go gi nieuwe weg of san. Ma unu taki en, tak' un e go gi a nieuwe BEP. Met daarmee gaan we, waar we na evaluatie, pe un constateer tak' luku no, den presi dya, un e schieten tekort, den presi dati, un mus du en tra fasi, fu kan abi wan moro betre resultaat. En pe un e schieten tekort? Bijvoorbeeld, a imago tan, a imago tan ini a samenleving, tak' verleden srefi mi e arki yu, yu e teri den partij san no etnisch, mi si tak' yu no teri BEP. Oké, dus a imago dati tan. Ma en a disi wan Hindustani kandidaat fu BEP. Unu na eerste partij san na Nickerie. Integendeel, man san e dyompo now ben weiger fu teken. Toch? Hoofdbestuur. Suma? A man no de nownow moro, a man go na Holland. Ma na wan man, mi bedoel. Iya, iya, ma na a sani na districten toch? En ini den district pe yu de toch? Na so, yu kan, mi bari na NDP wan, a luk nanga na Commewijne, fu ben meki wan tra sma de gekozen. Fatkel ben de rond DC volgens mij, of zo. A Fatkel. Ah, fergiti en nen. Polak. No. No. Wormer of Wormer. Ma ben de di. Wormer. Henry Wormer. Ya. Is overleden. Oh, hij is overleden. Al jaren. Ya, yu sabi toch? Den man dati, ma Owei nanga ini a ten, mi sabi tak' een mevrouw Wijlen ook tu, Ferreira, no? A ben de gekozen na Nickerie. Nickerie, ya. Ya. Ma efu yu wani meki go tron sani, oké, no, a no de moro. Want het wegvallen van die grenzen. Dus a no de moro, ma mi denki tak' ook tu ini a ten, wan sani ben de ini a ten fu a verbroederingspolitiek pe Pengel ben de gekozen na Saramacca volgens mij. Ja, maar het zijn gewoon heel uitzonderingsgevallen. Yu sabi? Maar we zijn open, is een partij die open is. We hebben leden, we hebben wan moi basis na Nickerie tan now. Oké. Ik lees een kritiek van Emmanuel Scheek. Emmanuel die zegt, kritische jongen hoor. Edgar moet stoppen met die achterhaalde gedachtegang van het volk geld geven uit de opbrengsten. Het geld moet geoormerkt worden voor specifieke fondsen. Eén, 30% naar een spaar- en stabilisatiefonds. Twee, 20% naar een onderwijs- en ontwikkelings, naar, ja, fonds, no? Drie, 20% naar een ondernemingsstimulatie- en investeringsfonds. 5% voor nieuwe ondernemingen, 5% voor bestaande ondernemingen, 10% voor belegging en investering en buitenlandse ondernemingen. En vier, 20% naar een sociaal zekerheidsfonds. Vijf, 10% naar begrotingssteun. Kijk naar het voorbeeld van Singapore, zegt hij. Ah, na sem sani un taki, mi brada. Ik heb wel aangegeven, want na wan redenering tyari mi kon na a punt dati. Ja, maar ik heb ook aangegeven, ik heb ook voorgesteld om de zaak vooraf in percentages. Dat zijn die zekerheden waarvan ik gevraagd heb. Waarom ik gezegd heb dat een deel naar de bevolking moet, is omdat we tot de dag van vandaag zien we niet, zien we de voordelen niet, merken we het niet. Maar er zijn toch ook landen, welke natuurlijke hulpbron heeft een Singapore? Singapore is toch op rotsen gebouwd? Alleen de haven volgens mij hebben ze daar en dat ze faciliterend zijn naar internationale conferenties. Ze hebben geen natuurlijke hulpbronnen. Oké, Limbo, mi lobi di kan. Vraag hem, en hopelijk durft hij het te zeggen. Vraag hem wat hij vindt. Vraag hem wat hij vindt dat Bordeaux moet zijn, wat zijn mening is. Dat Bordeaux gewoon live op social media is, promoot en een groot event organiseert. Dan justitie no e seki. Terwijl pikinman de, terwijl pikinman de man e naki en sutu kiri. Dezezelfde vraag moet je stellen aan meneer Kensmil. AUB, please. Mi denki meneer Kensmil bo moro bun fu beantwoord a vraag, yere. Geen reactie. Oké, we gaan even door. Goedemiddag. Wanneer gaat, nee, dus, wanneer gaat de regering of SBB een wet maken voor de mensen, ik plotseling slaap, die de hout kappen en de meeste houtblokken gewoon in het bos laten rotten? Ik ben een jager. Overal waar ik ga jagen zie ik houtblokken die men vernietigt. Of die men vernietigd heeft. Lembo, meneer Dikan, no e fersteri den Saamaka di de wini SV Notch. Aksi Dikan san na Benny Miranda functie ini a partij. Want a man e feni tak' den man fu BEP e du frede politiek. Ja? Oh, ja, no, echt, mi no ben volg a sani, yere. Mi ben de bezig nanga wan sani. Later mi kon si a psa, psa, psa. Mi no ben sabi niet eens tak' wan wedstrijd de. Oh, oké. Maar inderdaad, mi e feliciteer den man san wini. Natuurlijk. En het, san mi si dape na overtuigend. Mi na sportman, mi lobi voetbal vooral. Dus we feliciteer den natuurlijk. Overtuigend, disi a no, yu no kan taki na koloku, den man naki sani srefi. Wat betreft Benny, hij is lid van de partij. En a man yu srefi si, a man e du en tapu en fasi na social media. Wat betreft a kritiek fu en, san mi kan taki, het hangt er vanaf hoe je ernaar kijkt. Ala man e bosi en wenti na en fa. En ik weet dat niet omdat anderen het doen, want soms den man e taki tu toch, un mus lei tu toch, un mus du disi tu toch, yu mus du dati tu toch. Ma efu yu sabi taki a voorbeeld dati no bun, te nanga now den man abi succes nanga en, laten zij. Ma yu abi wan overtuiging, toch? Yu abi wan bribi, yu abi wan denki taki luku, a fasi fa un e du en, un e denki na bun. Kande un mus sorgu moro taki den boskopu fu unu psa moro, fu den sma kon taki gi yu te a moment doro a power moro. Ma a no omdat wan man e dyompo e lei of e du disi, dan yu si taki a man abi en succes, dan yu wani go du en tu. Yu mus tan hori, efu yu overtuig fu san yu e du, yu mus tan hori. Èn mi e bribi taki wan dei a volk o si èn begrijp èn gi unu ook tu a kans fu un sori èn un lever un bijdrage tapu wan moro bigi fasi, san de fanowdu gi wi switi lobi kondre. Ma a model fu dyompo, en nog erbij, efu yu e du aan change management, den man e kari en nanga wan moi wortu, dati wani taki efu yu wani kenki wan sani ini wan organisatie, a no pabrip a e go. A sani e go nanga en ten, yu mus teki yu ten, yu tyari den sma mee, overtuig den fu a nyun richting san un wani go, èn nanga a nyun model dati, dan safsafri te den sma tron lid, kon taki den adereer densrefi, den firi densrefi ini en, dan un e kenki en, ma ala man kon en fasi. Ya. Dus dati un kan taki verder. Mooie quote van Dikan. We hebben geen permanente vrienden of vijanden, maar permanente belangen, zegt iemand. Ja, toch. A moksi moet zich schamen. Als hij wini kon hij wel proberen te vernederen. Maar Bordeaux die zet hem en hele justitieel apparaat voor schut door zich te laten zien via het net. Dus dat bedoelen we met eenduidig beleid, toch? A beleid fu wan regering mus eenduidig, a mus de voorspelbaar ook tu. Yu sabi? En je moet ook geen precedenten scheppen. Efu yu du wan sani, yu mus hori a lijn dati go doro. 100.000% eens dat de vorige regering zaken niet tegenspreekt waarvan ze beschuldigd wordt. Voorbeeld, heeft Bouta Highway inderdaad 60 miljoen gekost? Laat iemand met documenten aantonen dat dat niet waar is. Lim, het wordt bijna elke dag. Kasreserve roof. Den man kiri banga sani dati, yo. Gezegd. Castillo, Etnel, Dijksteel, Afjankoi. Is wat de president steeds zegt en hij zegt er zijn cijfers. I love Dikan. Thank you. Ai baya, gelukkig weer in de ether. Lim uitvalt scheren. Gelukkig dat je er weer bent. We blijven wachten op je. Dikan heeft gelijk, hij heeft inzicht en denkt verder dan de aanstaande kiezers. Echt een klein kliekje heeft inderdaad voordeel. Ja, ik weet waar je over praat. Hun geliefden zijn tot na de dood heel dierbaar. De schutting dient ter bescherming. Oké, zie je wel? Ja, belangrijk. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Beb kan, waar zijn we? Laten we de hyena's gedrag achterwege laten als we in de oppositie zijn. Dit gedrag vertonen wij om de coalitie te bekladden, om zelf bij de volgende verkiezing aan de macht te komen. Je moet een goede bril hebben om op de wegen te rijden, dus ga bij Ratan. BEP is een mini-partij, in 2025 kan misschien geen zetel krijgen. Dikan was minister en deed ook politieke uitspraken. Dikan was met zijn BEP een aantal keren in de regering. Wat heeft BEP gedaan voor het volk? Heeft Dikan ons naar Dubai gebracht? No, no. Waarom zouden mensen nu op de BEP moeten stemmen? BEP kan de koers niet stabiel houden. Moro betre yu stop taki. Sani, social media na wan switi sani, yere. En mi denki taki de verworvenheden fu a partij duidelijk. We hebben onze bijdrage geleverd. En bun furu man e taki over a periode 2005, 2010, pe stabiliteit ben de ini a kondre. Un no fergiti taki na BEP ben de eigenlijk a soort tegenhanger san ben tyari a evenwicht, a balans in a coalitie toen. Want wij zaten met die vier zetels. Yu sabi, èn un du wantu belangrijk sani ya. Tide na a dei efu yu kan rei go na Atjoni, efu yu kan rei go na Afobaka, efu yu rei go na Albina. Zijn verworvenheden van de BEP. Den duizenden sma san gwe go dresi na Cuba, Milagros project. Na BEP. Efu tide na a dei a basis fu a BASO na unu kon nanga AZV, Algemene Ziektekostenverzekering. Ya, tijdens, èn mi e gi pikinso pikinso yere, want un no focus tapu wan sani nationaal. Te un luku, efu yu luku a bestuursdienst, ya, 60 jaar hadden ze geen handvest. Tijdens onze regeerperiode hebben ze nu pas een handvest gehad. Die waterschappen in Nickerie, maar één had, waterschap was ingesteld. Toch? En die andere 11 hebben wij doorgevoerd. En zo kunnen we doorgaan, de districten. Ja, decentralisatie, decentralisatie. DLPG 1, 2. Ja, al die zaken. Dus ik denk dat die persoon zich beter moet laten informeren. Ja, informeer pikinso moro. En yu no kan kon taigi mi sani fu stabiel houden fu koers en zo. Wij waren niet aan geen enkele monetaire autoriteit. Dus in elk geval denk ik dat we op veel vlakken in dit land, un lever un bijdrage in de periode san un ben abi a kans, ya, fu, fa yu e kari en, bepaal mede ook tu. En wan opmerking meki ook tu over tak' mensen moeten ophouden. Wij van de, niet alleen de oppositie, na den man mus du den sani, maar yu fu oppositie na begeleid a regering kritisch. Want efu ala un na soso ja-knikkers of alleen dode vissen gaan mee met de stroom toch. Dus mi denki taki meki unu du un pisi wroko, dati na wan deel fu a checks and balance ini wan democratie. Ya, en daarom meki mi e firi sortu sei so wan reactie kan kmopo. Na den man dati e power den man tak' solanga wan sma opo en mofo dya ini a kondre, wi e wani du san wi wani nanga den. Ala den activist, den man di sroto kba teri kon. Ya, ala man, den man hori. Ma wan sani yu e fergiti, a boskopu dati yu no man sroto. Ya, yu kan sroto a man san e taki, ma a boskopu yu no man sroto. A o tan gwe doro. Ya, want efu yu e kwinsi, un no de ini slavernij moro. Tamara na 10 oktober 1760 san bepaalde delen fu a kondre disi kisi vrijheid kba. 263 jaar wi e go. A tide na a dei efu wan man abi wan mening, dan yu o tyari en gwe ini wan bepaalde hoek. A no de fanowdu. Mi denki, en ini a reactie fu a directeur, mi denki a taki en krin, un kan teki en mee, tak' a sani e go om Sranan, kon un poti Sranan voorop. Efu wan sani no e go bun, a no bun toch, dan un no mus taki. Jullie komt taki, we gaan afsluiten. Iemand blijft erbij. Goedemiddag, Limbo. De NDP en de BEP hebben een financiële chaos achtergelaten. Ik kan niet eens naar de bank gaan om een persoonlijke lening te nemen als ambtenaar. De bank wil me niet lenen. Omdat de bank nu OMO krijgt, toch? De OMO's. Ik heb ook persoonlijk een project gedraaid, althans, wi yepi. Dan man e kisi, a man e taigi op een gegeven moment, a man no man hori en moro, want a heri project tranga, ala documenten san aksi, toch? Den ala sani de. A man e taki yere no, efu a bankier e taigi unu taki yere no, efu un leni yu a moni, gi yu a moni. We zijn 10 jaren met je bezig voor 20% rente. Met een mobilisatie fu kande dri fo man nanga san mu psa na procurement, omeni sortu afdeling nanga san mu psa. Terwijl met een druk op de knop zet ik datzelfde bedrag zet ik op de bank. En na 6 maanden heb ik 80 en 90%. Na lasi pas mi yere a procent saka. Dus, en het heeft niets te maken met die vorige termijn. Na a termijn disi doro a OMO, ya, gi den bank a moro interessant fu poti den moni dape. Ya, èn nownow de mi denki a rente de 4 of 5 miljard kba san den man kisi, plus den man mus kisi den moni baka. Na fosi tron mi yere A rente ben saka kon beneden, mi denk 48% of wat, a laatste wan. Maar die OMO's, dat is de hele reden dat den man no e gi krediet moro. Dus te den man e taki den sani, yu mus poti a sani in het juiste perspectief. Oké, dat is duidelijk. Winsi na mi tu, mi e kisi rente makkelijk. Dan sanede mi o kon gi yu fu wroko 10 yari nanga yu? Oké, ik lees even. Goed, probleem beltoon opgelost. Er is een storend beltoon in de uitzending. Ik heb het net gezien al, sorry. Ik zag dat ding, ik dacht dat iemand inbelde. Mijn verontschuldiging. Ik weet niet hoe hinderlijk het was, maar jullie hebben alles wel goed kunnen verstaan, toch? Middag Limbo, is BEP een Saramakaanse partij? Indien wel, dus ook etnisch. Zijn we Saramakaanse partij? Nee, toch? Oké. Ik heb er geen problemen mee, hoor, maar ik ben Aukaner. Bijvoorbeeld. Goedemiddag. Iedereen in de partij. Palissadeweg en Zijwegen hebben sinds gisterochtend geen water. We bellen naar SWM en ze zeggen dat ze komen, tot nu toe niemand gekomen. Mijn kids zijn niet naar school gegaan vandaag. Ik hoop echt dat ze luisteren en met een oplossing komen. Nou goed, ik ga dit bericht sturen voor de directeur van SWM, meneer Linga. Eerst voor mezelf sturen op een ander toestel en het dan verder doorsturen. En meneer Linga, je doet een best, ja, dat moeten we wel zeggen. Goedemiddag, wanneer komt Todi weer bij je? Want ze hebben half werk geleverd hier op Wintiwai. We kijken reikhalzend naar hem uit, want regentijd is vlak om de hoek. Goedemiddag. Groetjes aan meneer Dikan met zijn ware woorden. Wat gaan jullie doen met deze gasten na de verkiezingen van 2025? Want ze komen nooit meer aan de macht. Wordt Benny Miranda voorzitter? Goedemiddag, kunt u vragen aan Edgar hoe het mogelijk is dat de mensen in Baling Sula een papier tekenen om Staatsolie niet verantwoordelijk te stellen voor de overstroming? Oh, ik ben niet op de hoogte daarvan. Niet, no? Nee. Alle leden mogen zich, mi mus go tapu a vraag in. Alle leden mogen zich kandidaat stellen te a yuru doro fu verkiezing. Zolang yu a lid, yu e voldoen na den sani, yu mag de kandidaat, baka dati na den leden e kisi. Groetjes aan Edgar Dikan van Errol Isaias. Oh, mi bigi brada dape. Power, power. Thank you. Limbo, Miranda houdt BEP scherp met zijn kritiek. Amarali moet nooit meer terugkomen in het bestuurlijke van het land. Nee, zelfde inborst als de top van de VHP. Deze regering, voorheen oppositie was voor de verkiezingen van 2020, veel in de media omdat ze financieel werden gesponsord door grote ondernemers, Nederland en Amerika, met als doel de verkiezingen te beïnvloeden om de verkiezingen te winnen. Oké, dan we sluiten af. Zelf heb ik een andere dringende verplichting, heel snel. Lim, mijn neefje heeft de hele week geen school. Er is een gebrek aan tafels en stoelen. En de school is in hartje stad. Het is toch baldadig. En als Dikan niks had gezegd, zouden ze geen mail krijgen van Staatsolie. Limbo, er zijn regels voor het aanbesteden voor werken in Suriname. Fa so wan bigi bedrag e go nanga drie offerte. Sorry. En de vakministeries worden overgeslagen, omdat daar de comptabele regels nageleefd moeten worden. Zeker toch? Als ambtenaar kan ik niet. Nee. Cliff, goedemiddag. Dikan heeft mooie praatjes. Vrijwel ieder weet dat NDP een financieel-economische chaos heeft achtergelaten door telkens weer een structureel corrupt beleid te voeren. Trouwens, het resultaat van de afgelopen verkiezingen ligt daar. En we moeten niet vergeten dat ze als regeringspartij met al de beloftes en verdeling van grondbeschikkingen, mensen in dienst nemen en andere zaken op het laatste moment, die 16 zetels hebben ze behaald. Nu zal het zeker een andere zaak zijn. Dus hij mag zeggen dat de kiezers gemanipuleerd zijn geworden door leugens, wat deels niet waar is. In elk geval is het wel een feit dat deze regering veel slechter is dan NDP. We moeten bepaalde zaken wel goed bediscussiëren, hoor. Wat we willen in dit land. Mi a no voorstander ook tu fu a model san bun furu sani go. Daarom un mus taki over den toch. Ala sma e klagen bijvoorbeeld tak' ambtenaren, ambtenaren, ambtenaren. Ma san wi o du? Ya, sortu richting un wani go? Un onderwijs, un gezondheidszorg. Zijn dingen die we echt vooraf, fosi a verkiezing un bediscussieer den sani dati bun. Taki nanga makandra bun, yu sabi, èn puru den uit vooral a politieke sfeer. Ya, yu abi kondre pe den ambtenaren, ambtenaren, na volgens wan bepaalde systeem yu e kon, dan politiek no e kon bij srefsrefi. Efu yu no voldoen na den eisen, ya, yu no nyan a ambtenarenschool, yu no slaag gediplomeerd, yu no e kon. Èn zo'n instituut e controle ala sani wat betreft gi lanti. En ik heb me sterk gemaakt toen ik minister was om tenminste een deel daarvan uit te voeren. Pe mi ben skrifi wan moi pikin project. Mi ben kari a project 1 op 2, sondro fu sma ben kisi probleem. Gewoon op basis van uitstroom. En uit a uitstroom, efu bijvoorbeeld RO ben abi tussen 120, 125 per jaar uitstroom. Natuurlijke uitstroom, ya, hè. Overplaatsing, yu no taki overplaatsing, ma yu kan taki pensionering, overlijden, naar buitenland vertrekken, ala den sortu sani dati. Dan kreeg je dat. Dus na 4 jaar was je ongeveer 600, 625 mensen. Je hebt 17 ministeries. Laten we zeggen een gemiddelde van 500 in die 5 jaren. Dus je kan, dan wordt het 17, 8500, ja, heb je. En dan zou je de helft daarvan weer in dienst kunnen nemen, want yu mus verversi a sani. Maar intussen saneer je met, laten we zeggen, efu 10.000 man kon, yu kan teki 5000, maar dan ben je 5 jaren verder met 5000 minder. En zo zou je een plan kunnen schrijven die je uitrolt over, ik weet niet, 10, 15 of 20 jaar, vier regeertermijnen, waarbij je elk regeertermijn 5000 mensen zou saneren, zonder taki wan sma kisi ontslag. Dus omdat 10 sma gwe, yu e teki feifi kon in dienst. En je zou je loonsom, dat betekent a moni san yu e hori, san yu e pai den man, dati yu no e fasi en. En daarmee zou je dus die ambtenaren die in dienst blijven, zou je daarmee loonsverhoging geven, zodat je je economie niet gaat verstoren en die inflatie niet aanwakkert. Dat zijn ideeën die we moeten uitwerken. Yu sabi? En om die instroom, want un si taki a regering disi feti nanga a pisi fu a uitstroom, ma instroom, un no e si san e psa. Dus a instroom fu den ambtenaren, drape yu ben poti wan instituut taki yere, fu yu tron ambtenaar, yu mus volg wan bepaalde opleiding, efu na wan 3 jaar of sani, waardoor je een bepaald niveau in je ambtenarenapparaat hebt en die andere zaken ga je dan outsourcen. Dat betekent, den sani leki schoonmaak, den technische sani, den sani dati yu e gi bedrijven den. En dan heb je echt je kader waarmee je misschien, I don't know, dat zullen de deskundigen moeten uitwijzen, maar dat je misschien met 25, 30.000 man de zaak draaiende zal houden. Dezelfde persoon reageert weer. De persoon van, ik kan niet eens naar de bank gaan en zo, voor een persoonlijke, die zegt, als ambtenaar kan ik niet eens een gezondheidsbril van 55.000 SRD aanschaffen. Nergens kan ik geld lenen. Inflatie. En hetzelfde toch met die huizen toch? Toen wij waren, kreeg je volgens mij 150.000 voor die 7%. Laatst hoorde ik de president vertellen dat het 950.000 is voor 7%. Wel, hoeveel moet je verdienen? Hoeveel moet je verdienen en hoeveel jaren moet je het aflossen? Yu sabi, dus het is verschrikkelijk. Het is verschrikkelijk. Ik denk dat elke regering san e kon, a eerste sani san den mu wroko tranga tapu en, na fu gi a volk a koopkracht baka yere, want a koopkracht gwe helemaal yere. Trouwens, un ben laatst, un ben abi so wan discussie toch, wan dame taki wan sani na FB fu wan man san e verdien 7000. Toch, het zijn maatschappelijke issues die spelen. Ala sma taki en en fasi, maar na wan zeer, zeer een ernstig een issue. Is een doordenker. Ai, a sma tyari kon dape. Maar in elk geval, den sma mus, un du wan fasi nanga koopkracht. 5 jaar geleden, ala sma zijn vijf keer armer geworden. Efu yu ben, want efu a koers ben de 8, yu ben verdien 8000, had je 1000 dollar. Nu heb je hoeveel? 100 dollar, 200 dollar. Yu sabi, dus Un mus luku, ala den sani dati zijn die opdrachten di wi leki nâsi abi, èn san un mus wroko tranga tapu en ini den ten san e kon, mi no e gi a termijn disi moro, ma ini a tra termijn. En dat is, wi e tan taki winsi fa yu drai en, reproductie, reproductie, productie, productie. Tamara na dag Dermarons, fa a dei fu yu si eruit? Tamara relax, tamara relax. Yu sabi, unu, yu no e kisi no wan uitnodiging. Ma yu sabi pe den activiteiten de, den sefi firi yu e boro go, ma na wan dei san yu e sidon yu e luku. Èn ya, yu e gi tangi a moro hei wan. Yu sabi, yu e luku san e psa ini tra pisi fu grontapu, pe yu e si so furu sma e libi ini ferferi omstandigheden te nanga now. Luku actualiteit, un de opgeschrikt satra, vanaf satra, san e psa dape nownow na Midden-Oosten. Yu sabi, na a moment a e go om vrijheid, yu sabi, èn vrijheid na, mi denki na wan fu den hoogste goed san un abi. A libi natuurlijk na hoogste goed, ma yu mus de vrij ook tu. Èn a no vrij ini beweging wan, ma vrij ook tu ini yu denki, ini yu doen en laten. Ala den sani san yu e si sma e kom op gi en nownow de, leki vrije meningsuiting. Ya, ala den sani dati ben beperk ini a ten. Èn wi e gi tangi, wi e gi tangi na ala sma san lever de bijdrage vanaf a ten dati te leki now, taki tide na a dei, unu leki nakomeling, nazaat, kan sidon dya ini ala vrijheid. Ya, èn libi èn du san yu firi, san yu wani, natuurlijk binnen de perken van de wet, yu sabi. Maar a dei disi na wan belangrijk dei gi unu, mi denki gi heri Sranan, pe un kisi taki yere, un no e libi no wan sma na zijkant, èn ook tu a groep Srananman dyaso abi wan presi tu, èn a bun taki sowan dei de, pe wi e taki nanga unsrefi, èn wi e luku den normen nanga den waarden fu a periode dati pe een dappere ben teki a pasi ini wan onbekende oerwoud. Trouwens, un abi veel te danken, yere, na den inheemse san leri den overlevingstechnieken ini a busi. Tra dei dya un si o belangrijk a de, a pikinman san ben verdwaal ini a busi, yu e si taki yon, nanga den skills, yu sabi, a man overleef. Dus ala den sani dati na belangrijk sani, belangrijk projecten san voer uit ini a kondre disi, ook tu pe den p'pa dati, den sma dati lever wan bijdrage. Ma san na a mening fu yu abra a fasi fa den Fransman e du a sani ala leisi? Fu kon vernietig sani. Oké, den man taki na den man gebied en so, maar wat kan je als land doen, als regering? Luku, mi meki en 5 yari mee. Yu sabi, leki consul-generaal. Den man e kon, den man e kon. Ai, èn mi no ben makkelijk nanga den man. Èn a sani, un ben tyari en go tapu wan bepaald niveau. Mi sabi ete taki un ben tyari wantu rechtszaak srefi, de eerste rechtszaak un ben wini. Ma baka dati a jurisprudentie kenki. Ma de eerste rechtszaak un ben wini. Want un ben de wan bigi kondre san ben kan tyari wan heri grensconflict. Ya, a bo tyari wan heri tra sani. A bo tyari wan heri tra sani. Ma nownow, nanga den tools san un abi, wan fu den sani na diplomasi. Yu mus abi, yu mus de, efu yu e wroko drape. Yu abi den juiste man ook tu fu kan. Ya, fu kan lon a dangi, check den sani, taki nanga den man, yu sabi. En vooral meki, winsi yu na pikin kondre, den man abi wan belang, toch? En yu mus sorgu ook tu taki yu agenda e vooruit tu. Ya, en te mi e luku nownow, mi e si a gevoel taki a agenda fu den man e vooruit. Terwijl yu meki yu agenda vooruit tu. Yu begrijp? Dus na wan gevaarlijk, moeilijk sani. Maar un musu tan hori a vinger op de pols. De instituten fu unu ini a grensgebied ook tu. Den man dati mus tan taki nanga den man, communiceren nanga den man. En no meki den man go ini solo aksi en sori den man. Yu sabi fa mi lobi taki, suma sabi, sabi taki mi, un sabi pikinso fu Fransei. Wan Fransman, te yu opo yu doro gi a man, a man e kon yu sei, efu yu no taigi a man neks, a man e kon nanga fisti susu yu sei. Ai, mi sabi den wan dati. Yu sabi toch? Ma efu yu taigi a man taki, yere no brada, unu na Srananman, yu no e kon nanga susu ini mi oso, Yu mus puru a susu libi na bakadoro, dan yu kon yu sei. Vanaf a dei dati a man e puru a susu altijd. Dus nanga a voorbeeld disi mi wani taigi yu taki, efu yu no e taki niks, a man o tan du. Ya. Ma efu yu taigi a man, den man no wani taki internationaal den kisi wan blame ook tu, want den man na bigi kondre, den man e kari densrefi pays des droits de l'homme, land van mensenrechten. Yu sabi? Dus den man no wani nooit taki tapu a pisi dati den man kisi wan blame. Yu e si toch san psa nownow ini Niger. Op een gegeven moment den man sa teki a makti over taki yere no brada, un kmopo ini mi kondre. Ambassadeur ben wani meki en sani a Frans, no. Eindstand Macron taki luku no kmopo. Èn nownow de den laatste 15 barki surdati e trekken densrefi terug fosi eind van yari. Om terug te komen, mi wani winsi ala sma natuurlijk wan switi dei tamara. Mi e polo nanga ala sama nanga a gaan gundun dei, pe den gaanwan fu wi, ya, ben feti, sweti, buulu, abaa timba, kisi timba, fu tide na a dei un sa de. Èn te yu luku a baka den 263 yali, dan yu e si taki, eeye, no enke fosi moo. Eeye, someni sani kon kengi. Wi enke bakapikin, wi á mu feegete pe un komoto. Bika wi á sabi pe wi e go, ma un sabi pe un komoto. Dati mu tan nanga en Dobru, a wan bigiman fu a kondre di a Puwema man. A taki wan bon san na a rutu, san un du en. Yu si, dus yu mu sabi altijd pe yu rutu de. Bika dati na yu taanga, na dati na yu baka. Un psa wan switi dei tamaa. Èn leki fa un e taki en nownow, un e teke unsrefi a ini lobi. Ala lobi gi ala Saanan man. Edgar Dikan was dat van de BEP in deze Bakanatori.